Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. You said Peter, is it a politician or a reader? I say, Peter Mutharika is not a politician. Peter Mutharika is a leader. Okay? He's a leader. I'm not just so andare ya. Peter Mutharika ni sokole. Why? Ndiku basa zifuka zingabo. 2019. Peter Mutharika ngati ukumbukira. Anawina masankho au president. Kenako kunabwera nyamatawa akuti amademo ndikuyankhula kuti mwabwera zisankho. Yeti Peter atalumbisidwa kale. Ukumbukira naye atalumbisidwa kale that time. Eti anakhala kosoka nthawi. Ndikumabwera kuna kuti zinthu sizinaende bwino. Kungovomereza kumene anavomereza Peter uchaona kuti panga ndinalify. That's leadership. Yeah. Ndikuuze pano una kuti akanakhala kuti Peter ndiwandale is a politician. Zimene jasaka navomereza. Ndibwezi kuliziwawo zimene zijasaka navomereza olo ndi pang'ono saka navomereza. Bwezi tikumenya kuti Malawi no peaceful country. Exactly. Chimene chene chisanzo chimodzi chona kuti Peter is not a politician. That's not his career. China choti ndikuuze. Ready? Maprogramu ake ngati ukukumbukira ngati ukudziwa nendo osati ukumbukira ngati ukudziwa mwina sokudziwa koma ine ndamene ndikuuze kuyambira kale konse anthu akamapanga mu program ona kuti tikufuna timange kani nsewu president kuti akufuna asainire contract ona kuti kumangidwe nsewu kaopita ku Nchinji kaopita kutiko ndalama ija imakhala be kuboma mava atabwera Peter analingalira kuti ano I think tikasaina contract ngati boma edi ndalama ija samakhalenso kuboma anapanga ninganoti kandi kabungwe kandi kachani akuziwa mwini wakeyo koma kuti zimenezo ndikuziwa zona kuti anapanga kabungwe koyima pakokha kopanga zamsewu no osatozapanga kamisewu akasaina contract ndalama ija amayipanga amayitumiza kumene kucha choneka chonena kuti zinthu zichasalephereke fa chandale akazi okuna kuti akabwera president wina msewu umene akumanga walilongo wa M1 interchange kuyo manager zimene zijazo zona nasaini nakale Peter Mutharika koma sizinalephereke ifa chani amene amabwera ena muzika nalephereka fanga nafuna kuti aike zawo zomwe akufuna kupanga koma ifa ndi Peter anapanga kale ndalama ija anayipanga allocate ndikuyipasa bungwe loyima palo kaona kuti project izi yendesedwa ndi awo ndi aja sangakhaleso ndi mphamvu yona kuti angabendera mazija iyayi sizingabedwe ifoke zikupitirizika zimenezi koma akanakhala wandale zinoja kanazisiya mundale akanangosaina ndikusiya ndalama ja momuja koma ifoti ndi msogoleri akuganiza za msogolo. That means Peter is a reader, he's a good reader. 100%. Peter is a good reader. 100%. Okay, I got you. Sure, boss, man. God bless. Now be behaving very irresponsibly, and I think Meg is also behaving very irresponsible, especially with respect to
the way they are doing planning, the issue of machines and so forth. I think it's wrong. I'm sure by now the statement has been issued, but there will be a statement today of all the former presidents, a very strong statement. I'm sure it's issued by now, condemning what happened in Lilongwe. What happened in Lilongwe is totally unacceptable. And I think the president and my Congress party must assure the nation that this kind of thing is going to stop. It's unnecessary, and also we're going to listen to the wish of the people and to make sure that this machine of theirs, whatever they call it, smart something, smart, whatever, it's not even smart, I think it's unsmart. That will not accept that machine. The opposition will never accept. We want to manual voting, and we don't want that machine. So I asked MEC to cancel that contract that they had with, and we asked the chairperson of MEC to be more sensitive to the needs and wishes of the people. They are there to represent the people. They're not there as dictators. So the chairperson and the committee must respect the will of the people and change the manner in which they are mismanaging this whole election, this whole process. Yes. Well, manage the resignation of the chair and also the chief executive officer and also of the 11 of top of management officials, all whom were selected from the central region. All of them must resign. We need impartiality. Otherwise, it will be very, very difficult for the opposition it will be very difficult for the opposition to accept what MEC is doing. Let me stop there. I don't go too far at the moment. I don't alarm everybody, but we'll take very serious action if, in fact, the government and MEC don't abide by the law. Like, share, Malawian cameras, subscribe.